Diyelim ki bir su. Suyu içerken dahi o suyun teşekkürüyle, şükrüyle, tadıyla, lezzetiyle sanki Yaradan'la buluşuyor gibi içmenin hali başlar. Önce şükürle bir yudum alalım. Buluşalım bir suyla dahi buluşurken, birbirimize kucaklaşırken, birbirimize sohbet ederken. Şimdi bu halleri, bu aşk belki hani böyle ince ince örerek hayatımızda, ilişkilerimizde, ifadelerimizde, buluşmalarımızda, kucaklayışlarımızda, herhangi bir işi yaparken hayatımızın her alanına yansıtabiliriz. Ve bu sefer hangi işi yapıyorsak aşkla yapabilir, aşkla akabilir. Ve hayatın ne kadar lezzetli tatlar içinde dolu dolu olduğunu görüp seyredebiliriz. Şimdi bunu seyredenler için tabii ki hayatın inişi var, çıkışı var, döngüleri var, patlamaları, çatlamaları var. Bir sürü şeyler var. Bunların her bir tanesinde ondan emin olarak her ne oluyorsa senin faydana ve hayrına olduğunun bilgisiyle bu sefer aşk kabule geçer. Bu sefer aşkın kabulüyle, kabul ettiğine aşık olmak seni ortada bu sefer cennetinde buluşturur. Bu enerji merkezlerinde çakralardan bakarsak hani o 7 kollu şamdandır, kalbinde buluşturur aşağı ve yukarı çakraları ki anlattık. Sadece Ahenk kitabında bütün ibadetlerimizin aslında bizim bu 7'li yaratım sayılarımızı, yaratım yasalarımızın içerisinde çakralarımızın açılabilmesi, uyumlanabilmesi ve doğru çalışabilmesi için olduğunu aktardık. Miraç olayı dahi sevgili dostlar 7 çakranın uyumla ahenge yükselmesidir. Bu tabii sadece bedende değil. Şimdi benim bu anlattıklarımı şimdi son birkaç gün içinde doğayla anlatayım size. Afrika Avrupa'ya doğru yürüyor. Diyor ki biz diyor birleşelim. Birbirimizin içine girelim. Hani şu diyor Helenzon'u tam Girit'in altında böyle ben diyor sana doğru gelmek istiyorum ve birleşmek istiyorum ya diyor. İtiyorum diyor Anadolu'yu komple bütün diyor yukarıya doğru Avrupa'ya doğru. Şimdi bunu kültür olarak, bilgi olarak, enerji olarak, deniz olarak, doğa olarak ama aynı zamanda iki insan olarak düşünün. İçeriden itilirsin bir kişiye, çekilirsin. Yani demek ki yukarısı Anadolu, biz Afrika'yı kendimize doğru çekiyoruz. Gel diyoruz. Çünkü her zaman dişi çağırır erkeği. Yani kadın, dişi, madde, dünya seçer erilini, kendisini dölleyecek olanı. Ve Anadolu Afrika'yı seçti ve Afrika'yı kendine doğru çağırıyor. Tamam da şimdi onların birleşme anında neler oluyor? Şu anda 600 tane deprem olmuş. 600 tane mi? Kaç tane? Tabii yani 500 tane. 6 günde 500 deprem olmuş San Antonio bölgelerinde. Yani Afrika'yla şimdi Avrupa yavaş yavaş flörtleri biraz kızıştırıyorlar. Şimdi diyelim ki bunlar bir birleşmeye girdi. Şimdi bu sefer alttan yukarıya doğru eril ve kadın, dişil bir birleşme esnası içerisinde bütün çakralar önce birbiriyle kenetlenir. Her birisi birbirinin içine girer ve ta en sonunda epifizden aşağıya enerjilerini doldurur. Bu doldurmayla beraber içeriden tekrardan bir patlama olur. Biz bedende bunu orgazm deriz. Manevi yolculuğun içinde vecd hali deriz ve nirvanaya, göğe yükseliş deriz ya da işte diyelim ki miraç deriz. İşte bedenin içinde bu olurken doğanın içerisinde volkan patlar, senin içinde coşkuyla diyelim ki halden hale tatlar ve lezzetler patlar. Doğanın içinde de kıtalar, çiçeklerin içerisinde işte o tozlaşmayla bütün etraftaki doğa canlanır. Tesadüfen bir kelebek, bir arı bir çiçeğe doğru gelmez. Gelebilmesi için oradaki o dişil enerji renklerini, kokuları etrafa saçar ki gel bana, gel senle bir flört yapalım. Ve bu flörtümüzle seni alayım içime ve güzel sarıp sarmalayayım. Polenlerimle dolu dolu her tarafına bunları böyle vereyim. Hem sen beslen. Hem doy hem de benden aldıklarını git her tarafa serperek benim çoğalmamı, gelişmemi, büyümemi ve hayata, yeryüzüne tekrar gelebilmemi sağla. İşte bir taraftan bu renklerin kaynağı döllenmedir. Kokunun kaynağı, bu kadar güzel çiçekler koklamamızın kaynağı da aşktır. Aşk olduğu için güzel kokular vardır. Aşk olduğu için bu güzel renkler vardır. Aşk olmadığında her yer siyah ve beyazdır. Onun için bu güzel kokuların ve bu güzel renklerin kaynağı yaratım yasasıdır.
yaratım yasasının da işte kaynağı aşktır. Onun için her şey aşkla yaratıldı. O aşkla yaratıldığında her şey bir iken tekrar buluşabilsin diye iki olmuştur. Ve bütün ikilik zannettiklerimiz, zıtlık zannettiklerimiz birbirine kavuşabilmek üzere aşk yasasını kullanırlar. Ve sizler de hayatınızın içerisinde aşkı yaşamaya, aşkı tadabilmeye, aşk ile hayata akmaya özen gösterin ki hem lezzetli tatlar hayatınıza gelsin hem de güzelliklerle, güzel tatlarla buluşarak ilerleyelim. Güzel sorular var. Şöyle biraz arkadaşlarımızdan bunları cevaplandıralım. Tabii katıl buton üyelerimiz var. Şimdi onlara bu ay, her ay bir çalışma, bir bazen canlı yayın, bazen güzel böyle buluşmalar yapıyoruz sevgili katıl üyelerimize. Önümüzdeki haftada 9'da 9 soru cevabımız var. Bu ay ilişkileri işliyoruz ve ilişkilerde de kısmetse işte bugün de başladık aslında bunları açmaya. Belki çok iyi bildiğinizi zannettiğiniz konuların içerisinde çok ince bilmedikleriniz var. Mesela bugün bile belki kulağınıza böyle küçük kar suları kaçıyor. Bir taraftan duygularımız, düşüncelerimiz çok önemli ama onların bir mekanik tarafı var ki her şeyi kodlama. Ama öyle bir tarafı var ki her birimizin kanını fıkır fıkır böyle yapıp coşturacak şekillerde. Bunları doğru şekilde kullandığımızda güzel bir şekilde hayatımıza kullanabiliriz. Kötü koku kokuyorsa diyor bir kişi. Sevgili Nadire, veç halinde aşk yok mudur? Hesap kitap mı vardır? Şimdi sevgili dostlar, bedeninize kötü kokular varsa, şimdi hani Allah korusun, dişlerinize varsa ağız içi diyelim ki kararlarınızla ilgili zayıflık vardır. Öyleyse güç merkeziniz tıkanmıştır. Gücü alamıyorsunuzdur. Kapadokya kampımız neydi? Gücü bir şekilde uyandırabilmek, canlandırabilmek, bunu tanıyabilmek ve kullanabilmek üzere. Şimdi tamam da kişinin böbrekleri rahatsız. Böbrek rahatsızlıklarında gelen koku böyle bir sası bir koku gelir. Kişinin endişeleri vardır. Şimdi diyelim ki çok keskin kokular vardır, böyle asitik, ekşi bir koku vardır. Şimdi kişinin karaciğeri, safra kesesi hastadır, rahatsızdır. Çok yoğun öfkesi vardır. Şimdi mide ekşimesinin bir kokusu vardır. Topraksızlığın bir kokusu vardır. Kişinin bağırsaklarından gelen bir lağım kokusu vardır. Teninin, cildinin bir kokusu vardır. Şimdi gidin yani bunların her bir tanesi zaten çözülememiş bir enerjinin kokusudur sevgili dostlar. Şimdi hani hayvanlar koklaşarak değil, canlılar koklaşarak birbirini tanır. İnşallah bununla ilgili de ayrıntılı bir program yapalım. Bütün kokuların mekanizması, frekansları, etkileşimleriyle ilgili vaktiyle yapalım. Şimdi burada siz bir kişiyi kokladığınızda onunla ilgili bütün dökümü aldınız. Bir dokundunuz, birçok şey aldınız. Hani gittiniz, hani bir dudak ya da dilinizle bir tadına baktınız bir teninin, orada bütün laboratuvarını size her şeyi okudu. Şimdi orada ancak işte çok hırslar, aşırıya giden frekanslar, arzular size bu laboratuvarın sonuçlarını doğru vermeyebilir. Hissederek baktığınızda o kişinin size ne vereceğini, ne hitap edeceğini, neler alacağının her birini laboratuvarlarınız, duyu ölçerleriniz bunların her bir tanesini söyler. Öyleyse bedenlerimiz, tenimiz, ağzımız, organlarımız mis gibi kokmasıdır zaten veçt halini yaşamanız. Şimdi illa bunu yani bir orgazm gibi olup bitecek bir şey gibi değil. Hayatı bu şekilde yaşamak nasıl mümkün? Bir meditasyonla, bir ruhsal çalışmayla, hani bir miracın deneyimiyle değil, hayat nasıl miraç olur? Değil mi? Şimdi mesela Hz. Muhammed, müminin diyor miracı namazıdır. Yani onu her an kılabilen var mı? Ki bu konuda da mesela biz katıl buton üyelerimize namaz bilgisi diye anlattık. Gerçek acaba namaz nasıl bir şey değil mi? Bunun bilgisi, idraki nasıl bir şey? Ne anlatılıyor bununla? Aktardık. Arkadaşlarımız oradan izlediler. Şimdi öyleyse kokularımız, tenimiz, cildimiz, organlarımız. Neden detoks yapıyoruz biz her yıl arkadaşlarımızla ki bu sene 21 Nisan'da yapacağız? Çünkü bırakamadıklarımızı bedende bırakırken duyguda, düşüncede, zihinde de bırakalım, yenilenelim ve daha da iyileşelim. Bırakamadığın bir şey varsa zaten bağırsaklarından tüm organlarına o kir, o bakteriler, parazitler zaten saçılıp birçok rahatsızlığa yol açabiliyordu. Oysa ki duyguda bıraktığında bedende de çok kolay bırakarak işte bu hali güzel bir şekilde ilerleteceğiz.